Salbrumno 48 Koromsora ni Tipra Mothani sengkrakrok Bubagrani kok pirwi tongo. Abo hai kheno sangrong salo nok nogo Bubagrani thansani kokno pirlaikha 48 Koromsora Bidhan Sabha bai khopjak South Dumasora bisini Basona Para, Palaina Para, Nitya Kumar Para o. Bubagrani mwkhwng, awo ta kwlai si thung, chini Bubagrani ima. আরেকটা কথা কই, আরেকটা কথা কই, মানে বিজেপি হচ্ছে রাষ্ট্রবাদী পার্টি, তাছাড়া বিজেপি হচ্ছে ধর্মভিত্তিক পার্টি, এটা আপনারাও জানেন। বিজেপি তারা তো আরএসএস বাহিনী জানি, তারা তো ধর্মভিত্তিক। আর আমরা তো এই ভারতবর্ষ তো আমরা জানি, ভারতবর্ষের যে সংবিধান, আমরা তো ধর্মনিরপেক্ষ, সেকুলারিজম আমরা বিশ্বাস করি। এই ভারতে কোনো ধর্ম, নিজস্ব ধর্ম থাকতো না, সব ধর্ম এখানে প্রাধান্য পাবো। কিন্তু বাস্তবে আমরা দেখি বিজেপি যে সরকার, তারা তো হিন্দু ধর্মভিত্তিক রাজনীতি, তারা ধর্মভিত্তিক তারা রাজনীতি করে। তাই এই বিজেপি সরকার যদি আর দীর্ঘদিন যদি থাকি, ভারতে হোক, রাজ্যে হোক, যদি থাকি, তাহলে আমাদের জন্য খুব বিপজ্জনক ভবিষ্যতে। Belai kheno hambai hasteni joto lukurokno tei joto media rokno. Chwng tini bai prai ang 2 sapta, 2 week wngkha chwng nogo nogo door to door Bubagrani thansani kokno pirmani. Tini ang hasteni joto lukurokno sana muchugo, Tipra Mothani je choba, Tipra Mothani je movement, obo kunu jati, kunu dhormo, kunu bornoni biruddhe ya. Tipra Mothani movement wngkha Bubagrani leadership bai Tiprasarokni je odhikar, je constitutional chini right, o right ni chini movement. Hinkhe oboni bagwino ang tini sana muchugo, tini kabangma borok kabangma kok sago, chwng tini public, chwng nogo nogo thangwi chwng nukha, Jal Jeevan Mission ni hoite kabangma nok nok para para tap kaijak, kintu practical o toi kwrwi, lama kwrwi, nok kwrwi, bura buri ni bata susto bai mania, je gore gore proti gore je sushason hini kok romani, obo totally mitha, jumla. Chwng nukha bastobo je bo gore gore sushason wana chinta kwrwi samani, tini takbo chini Tiprasarokni nogo toi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, tai susto tini sarthe tini dol khaio. Tini je borok Tipra Motha khainai eba regional party khainai, bok khai wngkha soite hani bagwi, jatini sarthe, dophani sarthe bok samung khaio. Ormi chwng nukha thangnai koyekdin salo je chini 48 Koromsorani koyekjon borok BJP o join wngkha. Bongni koktama BJP o leadership kom, BJP o thangkhai bok bekti sartho poripurno wngnai, sak ongo bekti sujog subida mannai, oboni bagwi chwng BJP thango. Bok kuno hano hamjagwi, jatino hamjagwi, bok dophano hamjagwi, ba dophani bagwi hamkrai khainai bagwi bok BJP khaya eba national party khaya, bok bekti sarthoni bai national party khaio. Oboni bagwi tini ang sana muchugo, chwng tini jodino bekti sartho wansukgo hwnkhe chwngbo tini BJP, Congress tongmang kamo. Tini kabangma Tiprasarok, kabangma youth, kabangma TW rok, kabangma okrarok tini jatini sarthe, dophani sarthe tini ogomai kwrwi, pocket o tini rang puisa kwrwi, masaya manungya nok huk kwrwi tini dophani sarthe tini dophani paithakni chobani khorang tisagwi tini phiyokjaknani bagwi chobago naklai tongo.